Біосила – це концепція, згідно з якою людей розглядають як групу, як збір. Не як спільноту, а як шахове поле. Žuta boja na ukrajinskoj zastavi označava polja. Nepregledna polja suncokreta. Sonjašniki. Ujutro okrenutih prema istoku. Žetva suncokreta u Ukrajini obično se radi krajem 8. mjeseca. Moje babusi smo Matija i ja prošloga ljeta ubrali cvijet suncokreta na putu prema Berdjanjsku. Bio je pun mrava. Rastao je uz cestu nekoliko kilometara prije ulaska u grad. Nije bio dio polja, ali izrastao je iz sjemena s polja. Biopolitika vidi život kao masu, broj. Ne zanimaju ju ni etimologija, ni značenja, ni srne, ni suncokreti. Zanimaju samo brojevi. 50.000 vojnika. 4.597 civila. 1.186 žena. 1.775 muškaraca. 272 djeteta. 1.364 neidentificirane osobe. 355 pasa u mjestu Borodjanka. 250 crna u šumi nedaleko